tsala kipe ghulu. Job akiye 36, ajo 17 lono 33. Ikemu itehi ye alhoksa küghami shou küghatha kepu akeu no oshou ikughi ani. Küghatha kepu shi akeu no otsüqü luvai. Kutokupu ipuzü külhugho pelo opishive pekevilo. Momu kini külü pelo osaküghüzüve pekevilo. Ti okini no khije shi aghinamu oxakülüpu kesha. Eno okümtokümtsü aghinamu ti phitsüni chemoi. Kutho tsala ighipeni shi kevilo. Tiye timiqo puhaveni keu ghuloki shi aghi luvike. Alhoksau lau ighou no sake kutokupu ilo. Kughengu tipau ghenguno saye shilukusa olo puke. Julo, Alhou no pa kükape sükhe cheni. Pa toi kemi akükütsümi khu ania. Khuno pa laghi mjetsü akea. Eno khuno pa vilo noye amikucho kumo shivai ipi pikulupu kea. Alhou no mla pa keu lo timi no pa shipilike, eno pa kümla shekhe, nike kümsü lo, timi kümtsü no pa no mla ve keu lo jupukhu, ikemu putou likhi no ti ithuluai. Julo Alhou ye kije, eno ningu no pa ye keu toi kije kela mtha aphei. Eno pa mpe kihikha kulupu kumoi. Pano azüghi lono msü saiku püzü tsütsüghüzü kighiji kughulhovetsü cheni. Pano timi kümtsü ghenguno tsütsüghüzü pelo khünküsü lono iji iqi cheni pe. Khuno khünküsü no kishita iqho iqi cheni kena ithi ani kea. Momu tsütsüküsü ghigha ithi ani kea. Pano tsütsüpha tipau shou pu cheni. Ikemu azüghi kuthoye züchi pe qhive. Hipaqo pesü pano timi loji cheni, eno kupukuno shi achoqu panongu tsü cheni. Pauno tsütsüpha tsüqulu püzü akimji shipe akeu lo chepuku penike kite cheni. Tsütsüküsü no pasapügha chekeu asheshu tsü cheni, eno pichepighi no ti chekeu ithi cheni. Akighini shiveni, akughu shulhou. Khu ishi Job kakulo philo ani keno, oshekhe ani. Nono thoka kümtsü lo Ampeu ke pi philo peke. Job küsau no oküka okughu shugholo pekimighe no, pa thaigha, eno pa küpülü iqeve penike pükapütsa kemu. Job no tolve ketoi, alhoksa tiqheli hipau lo ningu pelo no. Aküpülü vecho thiqhikulu eno, akivi küsa kimchikulu küpülü, pülü lupelo pi ni Ampeu Jisü jelo no inikhu ani. Amen.